Bantuan awak ka urang tu bara balasannyo dari Allah. Kalau dari ayat nan ayah baco tadi, nah, "Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan," sia nan maminjamkan haratonyo sabagian untuak jalan Allah, maka Allah malipatgandakan dengan lipat ganda yang tidak terhingga. Kalau ndak terhingga, lai ado angkonyo? Indak. Kalau sajuta ado angkonyo, samiliar ado angkonyo, satriliun ado. Tapi kalau ndak berhingga, ndak bisa jadi angko. Jadi, semua ananda yang baiyo manyumbang sagalo nan disabuikan dek Umas tadi, semuanya akan dilipatgandakan rezeki kembali. Bukan pahala saja, nak. Kalau pahalo lah iyo tu mah. Rezeki awak barupo materi tu diganti dek Allah jo materi baliak. Benarkah itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pedagang ayam namonyo Perpadu. Taruih basamo-samo mananggulangi masalah. Kalau tatap kito barsatu, kama pai disayang Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Wa qala aidan, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Sadaqallahul azim. Yang kita hormati Bapak Ketua Persatuan Pedagang Ayam Duri, yang kita singkat dengan Perpadu, beserta seluruh jajaran, sekretaris, bendahara, humas, dan seluruh ibu-ibu dan bapak-bapak yang mengadakan organisasi ini, tidak terkait dengan politik, tidak terkait dengan apa saja, organisasi sosial bergerak di bidang agama dan adat. Mudah-mudahan kita kesemuanya selalu diredai oleh Allah. Amin. Yang kita hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Semoga seluruh kita sebagai orang tua dan niniak mamak dapat membimbing kemenakan kepada jalan yang baik. Amin. Yang kami hormati Bapak pengurus dan jamaah Masjid Al-Jihad dan Musala Al-Ikhlas, yang malam ini bersama-sama kita dengan terpadu untuk menjalin silaturahim. Semoga masjid kita jalan pembangunan fisiknya dan jalan pembangunan mentalnya. Amin. Yang kita muliakan alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman umat di nagari. Juga yang kami muliakan, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, iduik tampaik baniaik, mati untuak banaza. Kok lapa kami tampaik mintak nasi, kok auih tampaik mintak aia. Semoga bundo kanduang hidup sehat walafiat. Ndak ada yang bisa menggantikan tugas bundo kanduang. Siapa beliau? Ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo fakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, arum satahun pajalanan. Kok pandai ibu batanak, sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sadurinyo. Kok tacubo jo raso gulai, 3 taun taindak lapa, ampek musim taraso jo lamak. Salah satu nan ambo makan di rumah anak ambo tadi. Itu goreng baluik, dikinco jo patai, ladonyo lado mudo, digiliang jo tangan. Indak jo blender. Jadi kamek goreng baluik tu tadi. Tambah jo sayua taruang. Taruang bauo, samo jo muko urang gaek. Ya kan? Ha, urang kalau lah gaek, nan padusi-padusi ko kan rancak kini, Pak. Lah umua 60, kalian nanti bantuak taruang bauo sajo. Babadak tingga se badak tu dikarinyuik-karinyuik itu. Jadi untuk itu, tetaplah hati dibersihkan, tetaplah jiwa dibersihkan, karena awet muda itu datang dari jiwa yang bersih. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lai sehat, Nak? Kalian lah bafoto tadi, kan? Mudah-mudahan caliak-caliak jo foto urang gaek. Lah gaek jadi selebritis. Ya kan? Dima kami singgah di lapau nasi tu, ado urang makan. Nyo caliak HP-nyo, nyo caliak jo ambo. Caliak HP-nyo, caliak ambo. Iyo, ko ndak. Nah, ko minta foto leh. Mangalah bafoto jo urang gaek. Iya kan? Cincin nakiak parmanto intan, agiah bacalak ameh putiah. Tandonyo ustad ko lah tuo, dan lah jadi inyiak antan. Kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Itu tandonyo urang gaek. Kalau ndak bakupiah, ndak manakah bantuaknyo, lah, lah. Kalau lai bakupiah, lai gagah. Alhamdulillah. Kemudian nan kami sayangi, anak-anak mudo kami dari Perpadu, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Kutiko kalian ka lahia, nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku. Ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak kami ladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan, ka pangganti kami kok tuo. Iyo tu. Cubo kalian ulang baliak nan ayah baco sajak mulai tadi. Ndak bisa tu? Ah, bialah ayah yang mambaco, ya nah. Alhamdulillah, malam ini dengan takdir Allah, ustaz nan biaso diliek di layar HP, kalau ado wifi di rumah bisa dipindahan ka TV, kini baadok-adoknyo inyo. Iyo kan? Bisa bafoto jo inyo. Jo ustaz dalam HP tu bisa? Ndak bisa. Kalau kini ko bisa ananda batanyo ka ko. Ya, indak ka baganti amak nan lah maningga. Sakurang-kurangnyo itu ditanyoan, ya kan? Kalau awak basobok mah, tapi kalau di HP ndak bisa. Ya kan? Lah bara ayah ditingga amak, lah 5 taun. Lai dapek dek kalian pantun urang kamatian bini? Jan manangih ndak, ko ayah baco nah. Dari Bayang ka Talaok, balindiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jo lalok nah. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Cubolah di ketua komite. Apo dalam cubo, kan? Capek. Ya kan? Alhamdulillah, kalau istri lah maningga tu, nan takana nan rancaknyo sajo. Ndak ado takana nan buruaknyo, parangainyo nan elok sajo nan takana. Untuang ayah lai nyo bao dek urang mangaji ko. Kok indak tu itu se di rumah. Ah, dibayang jo galaknyo. Istri ayah tu rancak. Iyo kan? Ayah ndak minta persetujuan kalian, yo. Manuruik ayah. Ah, tandonyo basonyo rancak, limo anak ayah tu. Beda tu lari saya jo jadi marapulai. Iyo kan? Ni dek nyo rancak, ayah tatap sisinan. Sampai 43 tahun 2 bulan. Ah, tu maningga. Dapek anak limo, cucu 11. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi kami berumah tangga 43 tahun 2 bulan. Semoga beliau diampunkan dosanya, dilepaskan dari fitnah kubur, dimasukkan ke dalam surga Jannatun Naim. Amin. Dipatamuan jo ayah nanti baliak dalam sarugo. Kan beliau lah gaek, ya, iyo. Tapi di sarugo ndak ado gaek. Babaliak wajah urang masuak sarugo tu seperti anak perawan umur 19 tahun. Tinggi 50 meter, kulik putiah sarupo Siti Hawa. Jadi nan itam-itam kaliang ko saba sajo lai. Nanti asa masuak sarugo tu putiah. Dak ado nan pendek-pendek gapuak tu. Nanti tinggi-tinggi lansing, cantik. Itulah penduduk surga. Mudah-mudahan kita semuanya masuk surga. Kito nan laki-laki ko ba, Buya, tinggi 60 meter. Kulik putiah sarupo Nabi Adam. Wajah seperti anak muda umur 25 tahun. Ndak gaek-gaek, ndak dibatuak, indak bauban, ndak darah tinggi, ndak asam urek, ndak asam lambuang. Nan diagiah sinan nanti asam padeh. Alhamdulillah. Ambo doa terpadu jamaah Masjid Jihad, jamaah Musala Ikhlas. Ya Allah, masukkanlah semuanya ke dalam surga, ya Allah. Jangan kami dipertemukan di rumah ini saja, pertemukanlah kami di dalam surga. Kemudian yang kita hormati Bapak Rajo Ibrahim, tuan rumah yang melayani kita pada malam ini. Kemudian juga yang kita hormati Bapak Direktur Umrah Kun Travel yang sekarang salnya saya pakai dan sekaligus nanti saya akan mengajak berangkat bareng. Insya Allah nanti mulai berangkat sudah musim haji ini bulan November. Untuk itu, kepada anak-anakku di Perpadu, ya kan, bergabunglah dengan Kun Travel, nanti berangkat bareng sama Buya Rizka Wardi, insya Allah. Kalau lai ndak mati nyo. Baa mangko bakaik jo mati, Pak Ustaz? Umua ayah tu lah 33, 73 nah. Itu usia lah maningga. Jadi kalau ado ibu-ibu nan umua 70 lo, suami umua 73, matinyo jan ditangih jo padiah tu lah lai. Urang lah patuik mati jo tu, ya kan? Kito baco se doa lai, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ambo ndak ka lamak mangecek sado, Pak. Buya lah patuik jo mati tu. Iyo. Tapi baa mangko alun juo? Karano banyak urang nan mandoakan, aja alun sampai. Pasti Perpadu ko mandoaan ambo salamat. Iya kan? Karano ingin batamu sacaro lansuang. Sehatkan juolah ayah kami tu, ya Allah. Panjang juolah umua baliau. Basuo juo kami di jalan Sumua Ladang. Iya kan? Kini ado urang jauah nan mandoakan ayah raso. Sia tu? Urang Minang nan ka mambawa ayah mangaji ka Japang. Insya Allah, kok pabilo tanggalnyo, anu lai. Iya kan? Ka Japang tu kalau jo pensiun ayah 2 juta sabulan, itu mungkin ayah pai ka sinan. Tapi kalau urang nan mambawa, sagalonyo nyo tangguang. Kama se ayah mangaji, ya, ndak ado nan tak nyo agiah urang. Ciek se nan tak nyo agiah nyo. Bini. Ya kan? Salain nyo agiah. Ndak ado bamukasuik nak mancari bininyo. Tapi ndak usah lah, karano ayah lah 73 tahun. Di umua 66, 68, ambo caliak padusi umua 68 ko lah banyak kakinyo bengkok. Baa itu, karano kalsiumnyo abih kutiko anaknyo manyusu. Capek manyusunyo, kok indak sakik lutuik. Sumbayang lah di ateh kurisi. Ado asam urek, ado saraf terjepit, ado darah tinggi, ado kolesterol. Nan ma nan ka diurus? Iya kan? Nah, babini ambo jo nan mudo sagadang kalian. Iya kan? Tu samangat ambo dek bini mudo. Ha, nyo manganduang ambo mati. Batambah anak, ya. Ya, sudah, ya, cukup, ya, nak. Doa sehat untuk mangaji, ya. Karano urang makin banyak mautang. Ya kan? Kini ayah lah mulai saketek-saketek mampalajari bahaso Japang tu untuak di imigrasi deh. Kok nyo tanyo ayah di urang imigrasi tu, ya kan? Ang urang ma, cek. Watashi wa Indonesian desu. Hai. Tu nyo tanyo jo bahaso Inggris namo ayah, eh. Iya kan? Dijawek jo bahaso Japang saparo lu, tu jo bahaso Inggris saparo. What's your name? Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick. Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Tu nan lamo ko jadi baco lu. Sabananyo kini gala lah batukai, Datuak Marajo tu lah kamanakan. Kini ayah bagala Inyiak Tungkek Marajo. Mudah-mudahan Allah memuliakan kita semua. Curito wak nan rancak malam kini. Kalau mandanga dari anak ambo Ali Wardana tadi, itu Menteri Keuangan tu. Tapi nan mudonyo iko. Iya kan? Bahwa Perpadu ini didirikan sambil menjalin silaturahmi, itu kerja sosial. Anak yatim, anak piatu, panti asuhan, ya kan? Urang kanai galodo, urang kanai banjir. Ada dana kita basamo-samo untuk itu. Tu ndak tangguang-tangguang pahalonyo. Itulah yang disebut sadakah jariah. jariah, salah satu. Orang yang menerima pasti mendoakan orang yang memberi. Iya kan? Ya Allah, tambahlah rezeki urang Terpadu tu, ya Allah. Laku je lah nyo manjua ayam, ya Allah. Ambo berharap ananda di Terpadu ko kayun manggaleh ayam. Kayun tu bahaso awak di Minang. Artinya laris. Nah, laris. Cuma ayah maingekan manggaleh ayam lah, pi jan jadi apak ayam. Ya kan? Ado urang ko nan apak ayam, ado. Ayam jantan bara lenggek kukuaknyo? Bara nak? Tigo. A mandanga kukuaknyo ko, tapadayo ayam batino. Nyo memang gagah ayam jantan ko, Pak. Ikuanyo malangkuang panjang. Kukuak balenggek, bulu bakilek, susuah panjang, ranggah merah. Sakalinyo kirai bulunyo tu, alah itu lagi induak ayam. Bakambang lo sayok. Alah dakek ayam jantan ko. Nyo ado mukasuik. Iya kan? Dapek dinyo jaguang, ciek ndak nyo makan tu. Hanyo umpan ayam batino. Katonyo garesek. Ciu. Dek acok batamu jo ayam jantan ko, akhianyo talua. Sampai talua ko 20 butir. Lah tibo jangko maram. Lah masuak ayam batino ka dalam sangkak, marami talua. Lai ayam jantan tadi pernah maliek nan magiah balanjo? Nah, ado datang-datang. Sayangnyo lagi maram. Bab itu, ayam batino ko kalau lah maram, badan lah mulai kuruih. Ndak seksi lai. Kemudian bulu lah tagak, amo lah banyak, baun lah batuka. Ndak katuju dek ayam jantan, ndak pulang-pulang. Sampai talua nan 20 tu manateh. Saba sajo ayam batino. Iya kan? Atu basogo di simpang pinggir lakinyo ko. Ado pinggir namo nagari. Dah. Lah lamo na Uda ndak ka mandau dah. Anak Uda 20 ikua manateh talua sadonyo, gagah-gagah sarupo Uda. Pulanglah Uda baliak, ambo ndak mandandam. Kito kakehan anak ko baduo, yo Da. Buliah capek anak awak gadang, pandidikannyo sampurna, kalau kito saiyo sakato. Lai namo ayam jantan tadi pulang? Indak, nyo bae pantun rabab pasisia. Janta lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Janta manjo, manjo juo diak. Uda lah babini di Kota Duri. Itu parangai ayam. Tu mangko ayam jantan tu, tiok ari rayo nyo dagiah dek urang. Nyo gilo babini sajo. Jadi kalian nan di Terpadu ko ciek se lah bini. Jan jadi apak ayam, tapi taruihlah manggaleh ayam. Alhamdulillah. Nah, buliah ayah magiah nasihat kalian? Kalian sadonyo bundo kanduang. Kalianlah yang akan ditiru oleh putri-putri kalian. Jangan berikan contoh yang buruk kepada anak. Ado padusi ko contoh nan buruak nyo di anaknyo. Ado. Nyo manjadi induak puyuah. Tahu puyuah? Badannyo gadang atau ketek? Ikuanyo panjang atau singkek? Jarinyo tigo atau ampek? Tigo jari puyuah. Caliaklah urang ternak puyuah. Ba mangko tigo jarinyo, ba mangko ketek badannyo, ba mangko singkek ikuanyo. Tahu kalian? Induaknyo ndak batangguang jawab. Itulah induak puyuah, parangainyo ndak elok. Jadi induak puyuah ko kalau lah sudah batalua, nyo tabang sajo. Nyo tingga si talua. Apak puyuah lah itu sadeh pamatang sawah. Kama lah bini den tadi. Ari paujan, talua ka diarami, inyo pai. Hanyo mandoa sajo, "Ya Allah, sabananyo maarami talua ko karajo bini ambo. Tapi dek iko buah cinta kami baduo, Bialah ambo maarabi Allah, bini ambo ndak ado, buliah manateh talua ko. Jadi, kalau nampak di kalian ado puyuah maram, jan kalian ganggu. Itu puyuah jantan. Iya kan? Sambia maram tu nyo imbau jo bini. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini. Siang malam. Lai pulang bini, ya? Indak, sampai talua manateh. Lawa raja anak ko tagak batanyo, "Pak, iyo nak, awak caliak buruang balam, ado mama, Pak? Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah nak, kama ka Pak cari. Induak ang ilang dak tantu rimbo, mati dak tantu kubua. Saba sajo nak, apa akan lai." Tahu ndak Ananda, kama induak tu? Mancari laki lo ciek yo gata. Lah ado laki, nyo laki je. Iyo kan, nyo kicuah se laki lamo. Jan ditiru induak puyuah, nak. Boleh kalian bahagia dengan suami. Ayah doakan pernikahan kalian dengan suami. Bak munco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo. Ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, sampai ka surugo itu nyo suami kalian. Amin. Kalau pisah-pisah sarupo ayah se, maningganyo tu ka baa kecewa. Iyo kan? Kalau maningga, kito doaan se nyo lai, supayo nyo masuak sarugo, awak elok lo parangai, buliah batamu jo inyo nanti. Iyo kan? Jadi, jan jadi induak puyuah. Ado juo contoh nan buruak ciek lai. Jan jadi barumah tanggo sarupo itiak, kok kaduo-duonyo ndak salasai. Nan jantan indak beres, nan padusi indak beres. Indak beres. Kalau ayam tadi, nan jantan sajo, kalau itiak, kaduo-duonyo. Itulah itiak ko kalau lah gaek, nyo dabiah urang nyo gulai ijau. Itu sababnyo. Baa sejarahnyo, Pak Ustaz? Itiak ko kalau duo ikuanyo nan jantan, tu bininyo 18. Jadi itiak ko banyak bini. Baa ko tahu, Pak Ustaz? Ayah gualo itiak dulu. Maso ketek, batanyo ka biai, "Biai, iyo, itiak ko bara nan batino ko 18, bara nan jantan?" "Sikua." "Kalau 36, duo." Ndak picayo ambo doh, Pak, baso itiak jantan ko ka banyak bini. Babunyi se ndak pandai, itiak jantan tu co ka indak, co ka lai se suaronyo. Jalan lambek, bini banyak, tagihnyo kalau jo itiak batino. Ha, baiko. Lah sudah bininyo batalua, bara talua, Diak? Ambo 15, dah. Awak bara? Ambo 18. Ndak ado nan ka kalua lai? Ndak lai. Maram lai salaki. Rupo itiak batino ko bacilalek di bibia sadonyo, mati. Iyo kan? Ciek di lakinyo sajuta ni. Tarbatat, tarbatat, tarbatat. Co peluru Rambo je. Iyo kan? Sapadiah tu ikua den batalua, ado juo ang suruah maram. Waang lah maram je. Nyo parentah laki. Itiak jantan ko tu maraso talanyau lo arago dirinyo. Iyo kan? Tadi maram pe aka dinyo, nyo sarayo ka induak ayam. "Ya, tolong arami talua kami, ya." Ayam ko kok bara lo dapek fee, antahlah. Nan jaleh nyo arami talua itiak. Lai manateh 21 ari? Indak, karano talua itiak ko taba. 27 ari mangko manateh. Lah kuruih induak ayam ko. Baitu manateh lamo induak ayam ko tamanuang. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh tu lo. Wah, tamanuang ka. Dia lah cakap, wah, rincinang inyo picak. Itu talua itiak nan diaram itu balainan, nah. Dicubo maaja anak ko mangakeh, dia monyo? Baranang masuak aia. Lah baputa-puta si induak ayam ko sabalik pamatang, anak dak mau mangakeh. Itulah akibat ayam baranak itiak. Lamo-lamo anak itiak ko gadang. Iyo kan? Induaknyo nan jo ayahnyo dak amuah batangguang jawab tadi, batambah Gaek. Sia nan ka mamaliaro awak lah gaek, karano ndak batangguang jawab dulu ka anak. Nyo padia sajo anak, lah talunta-lunta etek gaek. Supayo jan mati parcuma sajo, nyo dabiah urang gulai jauah. Itu sababnyo itiak tu gulai jauah. Jadi, kalau ingin lo, Bapak, nyo gulai jauah dek anak. Ah, sio-sio lah rumah tanggo. Sarupo Pak Itiak jo induak. Saya doakan tidak ada kita yang seperti itu. Amin. Sarupo a nan rancak, Pak Ustaz, sarupo balam. Lai tahu balam? Baa bulu kuduaknyo? Rintiak-rintiak rancak kan? Baa kuku jo paruahnyo? Merah sarupo lipstik ibu tu. Di ibu kan baubah jo lipstik. Ah, kalau balam tu asli tu. Iyo kan? Kukunyo merah, paruahnyo merah, bulu kuduak rintiak bunyi bagayo. Iyo kan? Apo mangko rancak-rancak anak balam tu, Pak Ustaz? Induak jo ayahnyo saiyo sakato. Kalau malam batino tu lah maram, nyo taluanyo duo tu, tapi nyo ndak kawin lah. Duo taluanyo. Ah, kalau maram siko, Pak. Ah, suaminyo inggo siko. Dirusuak. Bangko nyo unian bana, baiko kalau lah gerah, taragak buang aia, ya kan, taragak makan, nyo babisiak se nyo, suaminyo dakek, ndak paralu pakai WA. Hanyo gantian di balam jantan ko maram. Ah, istrinyo tadi tabang mangirai bulu, makan, ya kan? Mampelokan bulu nan kusuik-kusuik. Ah, suaminyo maram. Ah, beko inyo lo inggok siko. Beko lah tasasak lo suaminyo buang aia. Hanyo ganti lo di balam tino. Ah, sahari lah maram talua manateh. Baganti-ganti nyo maaja makan. Baganti-ganti nyo maaja tabang. Atau mangko anak balam tu rancak. Jadilah ananda semua yang muda-muda ini berpasangan suami istri seperti balam, agar anak-anaknya terdidik dengan baik. Dengan baik. Karena semua kita menginginkan anak kita yang laki-laki jadi anak saleh, yang perempuan jadi salehah. Ini akan kalian dapatkan kalau kalian saiyo, sakato, sakacak, sagamak, saujo, salangkah, saayun, sapakuak, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, dan saling menghormati. Baa caronyo, Pak Ustaz? Partamo, laki-laki ko suko dipuji, Bu. Ya kan? Suko dipuji. Kalau suami tu lah pulang, awak mandi, pakai baju nan barasiah, agiah katiak Rexona. Nah, tu buek kopi. Ya kan? Ah, tapi konyo di rumah dibuka, batuanyo jo kaus, dah, udah paralu ambo dulu atau minum kopi. Tawaran diri awak ka inyo, lai tadanga kalian tu. So, kalian mudo-mudo, kalau nan gaek-gaek, ndak ado itu. Kami nan gaek-gaek tu dulu bamaaf-maaf sajo ka lalok. Iya kan? Ah, sudah sampai Isya tu awak lalok dulu. Pakai daster dan sarawa panjang. Iya kan? Tawaran diri awak ka inyo, jan manonton TV jo. Iya kan? Ah, itu pasangan muda. Kami laki-laki ko nak, tamasuak buya, ayah. Ndak bara nak bedanyo jo baruak. Asa kanyang paruiknyo, puas biologinyo, inyo batambah sayang ka bini. Ya, Pak? Jadi tugas istri bukan membelanjai rumah tangga, nak, tapi menyenangkan hati suami. Dah, tambah gagah udah babaju itu, Pak. Jadi itu. Dah tertinggal kalian ni. Iya kan? Bukan pakasih diminta ka dukun. Minta kepada Allah, berikan yang terbaik kepadanya. Iya kan? Karena apa? Dia suami kita. Awak suami istri itu, nak, salamo-lamonyo halal, ndak ado nan haram. Lai namuah ndak kalua-kalua kalian dalam biliak 3 tahun. Iya kan? Itu halal. Ndak ada salahnya. Karena suami saya, karena istri saya. Cubolah basalingkuh, jo kuciang pancilok samba, awak. Raso ka tibo satangkai sapu diri. Jadi setialah kepada suami. Anak-anakku yang laki-laki, setialah kepada istri. Dia ibu-ibu anak kalian. Iya kan? Ibu atau istrinya yang menghamil, yang mengandung anak kalian. Iya kan? Jadi tugas perempuan ini sangat berat. Nah, dan jasonyo banyak, kawan. Tahu ndak ketua, jaso padusi ko, kawan, paling gadang? Ndak sekadar mamasak. Palupo. Palupo tu padusi ya, tu bajasonyo, kawan. Di ma jasonyo, Pak Ustaz? Jadi, kalau ado apak-apak, nyo istri ko ka pai ka pasa, ado nan disabali dek nyo. Luponyo, jan diberangi. Leh, lupo ambo dah. Apo itu pasal, eh? Kayuah sepeda bali, dia lah udah setai. Iya kan, tak paralu berang. Istri palupo ko, Pak, awak nan baruntuang. Bab itu, Pak Ustaz. Ambo anak ambo nan nomor 2, lahia 10 Juni tahun 1940. Tu sontak. Kakinyo lahia dulu. Tasangkuik lihia ko. Jimbau ambo di bidan, Pak. Restauri sakik tu ambo dulu, Ustaz. Caliaklah ka dalam istri, payah bana. Karano tasakik lihia anak tu di, iya kan? Di muluik rahim tu. Kemudian kutiko anak tu lahia, picak mukonyo ko. Ijau bantuak taruang bawok tu. Kenapa? Karano terjepit. Lah 10 minik lo nyo nangih. Nyo dibelikong kakinyo di bidan. Akhirnyo dia manangis. Ah, kato ibu, "Maafkan ambo yo, dah sakik bana baranak sontang ko, kok mati ambo yo." Tiko sakik tu. 2 tahun sudah tu, anak lo ingat lah lupo. Itu jaso bini ko, kawan. Kok ndak palupo lah bini apak. Sakali se nyo muah baranak. Yang laki nyo udah lah itu sakik baranak. Tapi dek nyo lupo, nyo layan di taruih. Itu gunonyo bini palupo. Iya kan? Kalau acok jo awak berang-berang, dandam padusi ko ndak tangguang lo doh, Pak. Nyo agiah kopi ko tuko banci mati kan. Batua tu, ya. Mudah-mudahan ibu-ibu ini jernih hatinya. Iya kan, suaminya juga penyantun kepadanya. Dan Allah akan memberikan kasih sayang yang sempurna. Kalau orang bisa mempertahankan rumah tangganya seperti Ibrahim dan Sarah dan Ajir, seperti Adam dan Siti Hawa, seperti Nabi Muhammad dengan Ibu Khadijah, itu contoh-contoh yang baik. Ya kan? Mudah-mudahan ananda seperti itu semua. Amin. Kalau awak barumah tanggo tu saiyo sakato, sanak, rasaki lancar ni. Kalau awak bacakak, batangka, tatutuik rasaki. Karena apa? Ndak bersyukur kepada Allah. Kalau ado lo ananda maucap baitu, jan diulang-ulangnyo ndak. Manyasa dek laki juo dah. Jangan, nak, jangan. Karena ananda itu menikah dijodohkan Allah. Kalau ndak izin Allah, dia menikah awak? Indak. Jadi Allah yang menjodohkan. Kalau dikecekan manyasa, berarti kita maupek ka Allah. Kita alami saja. Ada baik, ada kelebihan suami ini, ada kekurangan. Ambo kalau istri ambo nan maningga tu, Bu, jan lai jo ambo, jo tetangga sajo ndak ado cakak. Kalau bacakak jo ambo, nyo ndak ngecek doh, nyo tinju sajo di balakang. Ndak ado ngecek. Tinju sajo. Iya kan? Kareh tangannyo tu. Beko lah sore, beko lah sadar nyo, nyo bawa minyak ka PU. Dah, bukak singlet tu dah tu. Ambo bukak singlet. Iya kan? Hanyo uruik je minyak ka PU. Mano ambo yo dah, lah talonsong se ambo maninju dah tadi. Ambo babaliak sajo, ambo cium lonsong. Ambo manandam. Lah sampai anak limo. Iya kan? Kalau manandam, ambo tu ambo tingga ni. Baa ka malawan ibu tu, nyo anak mamak lo. Pacah ciek, pacah duo. Iya kan? Jadi, kalau ada kalian nikah anak pisang bako, atau hati-hatilah manjago rumah tangga. Karena semuanya akan kita perhitungkan dengan baik-baik. Bagaimana ayah dan ibu kita tidak tersinggung. Kuncinya, caliak rumah tanggo ko supayo aman. Batangka awak jo suami tu, jan diagiah tahu urang gaek. Awak baduo sajo salasai. Kalau diagiah tahu urang gaek, nyo pasti bapihak ka anak. Cari sajo bini ang tu je. Banyak nan lain dicari ang je. Ndak nampak dek urang nan basangguah nan lain. Itu kalau orang tuanya juga emosi. Jadi kalau kito ado kusuik-kusuik bulu ayam suami isteri, baduo salasai. Nah, kalau apak-apak tu dapek bini mantiak tu, banyak muncuangnyo ka awak, ah, bawa se anak ka lapau. Dukuang anak tu, ah, bawa ka lapau balian kue. Kalau ndak ado, awak lah jak cari amang. Nah, itu kucing kan, nak. Ya kan? Ah, apalah raliak, lah rela ati awak baliak. Ya kan? Kabanyakan urang batangka suami isteri ko, ah, kalau persoalan nan remeh-temehnyo, itu malakik lampu padam tu. Itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara rumah tangga ananda semua. Silaturahim dengan suami istri akan memperbanyak rezeki, akan menjauhkan penyakit. Nah, cut kalian tako, ayah ba mangko lai sehat jo sampai kini. Banyak basilaturahim jo jamaah, Pak. Iya kan? Joto kami kaniak urang gaek umua 73, ado jalan nan buruak, tahantak pinggang awak. Tapi dek doa jamaah, badan ko serong raso. Kama ayah pai wirid ko nak urang rami, itu manambah semangat. Ya kan? Jalan memori itu baliak. Kenapa? Kenapa orang ramai? Karena mereka melihat di YouTube. Kini datang Buya ko ka tampek tinggalnyo. Tu ko rami urang. Ado pun badoa tu, "Ya Allah, rami bana urang datang mandanga kaji ko, ya Allah. Masuaklah nyo ka sarugo, ya Allah, walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah." Badoa tu. Alhamdulillah. Ya kan? Pedagang ayam terpadu ko, ayam ras, nan di Kalai tu ayam kampuang. Ya kan? Ayam potong, ya? Ayam potong tu berarti ayam ndak mangakeh tu. Sajak kalua dari talua dalam karanjang tu. Iya kan? Tu dagiangnyo lunak. Ah, caliak ayam kampuang panjang-panjang ruwehnyo. Karano nyo olahraga taruih senam. Iya kan? Tapi payah mancaliak paonyo. Iyo, mudah mancaliak pao urang padusi kini dari pao ayam kampuang. Baa bagitu itu kecek Buya. Ambo mangaji, ado nan pai nyo ka Patapang. Kalau ka Papua tu, ya, ka Makassar, ka Bali, ka Lombok, kan nyo ka tabang tu. Ah, di bandara tu, ah, tingga mambetuang kapalo sajo. Banyak padusi ko basarawa pendek. Bedanyo jo celana dalam tipih tu, bahannyo agak taba. Pas bantuak liang-liang maco tu. Ah, itu pakaiannyo. Hanyo naiak janjang bajalan tu, awak di bawah tingga mambetuang kapalo tu. Iya kan? Bak kecek Ustaz Hasan Latif, iya kan? Ndak dicaliak barang bagus. Dicaliak badoso. Ah, badoso. Tapi kalau ayam kampuang, ka dicaliak paonyo, itu diumpan jo milukuik lah. Iya kan? Alah dapek di tangan, beko dipacik baduo mandabiah. Kalau ayam anu tu, kan baitu tu nyo. Bismillah, Allahu Akbar. Abih kan? Masuak tong kan? Tapi ayam kampuang dipacik. Ndak bisa sorang. Nyo kuek. Nah, lah sudah, lai bisa dikubak sarupo ayam di pasa sajo? Ndak, diabuih jo aia angek tu. Baru dibului tu. Kalau ingin barasiah, ya. Alah dibului, diambiak pisau karter. Ah, dituriah jangeknyo. Baru nampak paonyo. Itu payahnyo maliek pao ayam kampuang. Tapi kalau pao urang padusi nan tak takuik doso, ah, pailah ka mall, pai ka bandara. Kalau manakua sajo awak itu, picak mato tu jatuah, ah. Iya kan? Ah, tacaliak je. Badosolah laki-laki ko, tasabab padusi mambukak seperti kalian sekarang inilah pakaian orang muslim. Mudah-mudahan masuak sarugo anak ambo ko. Amin. Ya kan? Aurat tu hanya boleh diperlihatkan kepada suami tercinta, ndak boleh kepada orang lain. Jadi, kalau tadi disampaikan dek Umas Terpadu, akan tadi banyak nan dibantu. Ah, bantuan awak ka urang tu bara balasannyo dari Allah. Kalau dari ayat nan ayah baco tadi, nah, "Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan." Sia nan maminjamkan haratonyo sabagian untuak jalan Allah, maka Allah malipatgandakan dengan lipat ganda yang tidak terhingga. Kalau ndak terhingga, lai ado angkonyo? Indak. Kalau sajuta ado angkonyo, samiliar ado angkonyo, satriliun ado. Tapi kalau ndak berhingga, ndak bisa diangko. Jadi, semua ananda yang bayua manyumbang sagalo nan disabuikan dek Umas tadi, semuanya akan dilipatgandakan rezeki kembali. Bukan pahala saja, nak. Kalau pahalo lah iyo tu mah. Rezeki awak barupo materi tu diganti dek Allah jo materi baliak. Benarkah itu? Iko lah ado kalua di YouTube 3 tahun nan lalu. Tapi ambo ulang lah kini, supayo samangat awak berbagi itu semakin memuncak, berbagi rezeki itu besar pahala. Ananda alah pai ka Amerika? Ah, pai lah sakali. Iyo kan? Manabuang pai jo suami, duo-duo. Kalau niaik ado, awak bausaho bisa lah. Iyo kan? Ka Duri alah, Pak. Malah ado nan lah lahia siko kan? Ayah ndak tabayang di umua 70 ko ka sampai ka Australia, ka sampai ka Malaysia. Iyo kan? Ndak tabayang. Ka diundang urang ka Medan, ka diundang urang ka Duri, ka diundang urang ka Palembang. Ndak tabayang. Jadi, ado di Amerika, seorang anak kulit hitam namonyo Howard Clay. Inyo untuak samantaro malang nasibnyo. Baitu, umua 10 tahun, kedua orang tuanya udah meninggal, jarak 10 menit. Meninggal ibunya 10 menit yang lalu, meninggal pula bapak. Tapi sebelumnya orang tuanya telah berwasiat, "Howard Clay, ya, ya, kalau kami maningga, dek kami lah sakik-sakik, ndak ado warisan untuak kalian. Nan ado pitih tasimpan pambali makanan untuak satahun mamakan. Kalau ini sudah habis, nak, engkau jangan minta-minta, ya." Orang yang tidak cacat tubuhnya, tapi hidupnya minta-minta, dia akan datang di akhirat nanti dengan muka tanpa daging. Cubolah bayangkan, tulang sajo ado muko, kalau ndak ado dagiang, bantuak awak kiro-kiro. Bantuak mayik lamo masuak dalam kubua tu. Kan gadang matonyo, tingkurak sajo ado lai, ang itu. Iya kan? Jadi kalau tubuh ndak cacat, jangan minta-minta, kecuali ka uda awak, ya kan? Atau kakak samandai sabapak jo awak, dah, pitih dah, tu buliah. Ka urang lain jan. Iya kan? Sudah meninggal ibu dan ayahnya, satahun sasudah itu, Pak, ndak ado nan ka dimakan lai. Pitih pambali ndak ado lai. Paruik ko ndak bisa ditahan. Ah, nampak dinyo kadai. Nyo lakek kadai. Kiro ndak ado urang. Nyo baco, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ah, kalua anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun. "Ah, kaba, Bang?" "Ah, nan bisa awak bantu," kecek anak padusi tu. Howard Kelly ko takana dinyo amaknyo baliak, baso ndak buliah minta. Ah, batua nyo. Iyo. Ndak ado doh, uda salah ketuk tadi, nah. Ternyata anak kecil itu arif. "Bang, abang jan baduto lo jo awak. Awak caliak lutuik abang maretek, muko abang pucek, abang kalaparan kan? Tunggu yo, Bang, awak ambiak roti baka ka balakang. Kini namonyo sandwich. Ayo, pakai talua, pakai dagiang, pakai sayua. Ah, tu susu kambiang angek. Iya kan? Dek urang ko manggaleh, batanyo, "Barkali ko bara balinyo ko, Diak?" "Ndak mambali, Abang, doh, ko sadakah kami. Kami diagiah labiah dek Abang." Iya kan? Ka siko se lah Abang makan. Sabalun dapek karajo. Alai agak 10 kali inyo ka sinan, dapek dinyo mandeh angkek nan elok. Melanjutkan sekolah sampai SMA, taruih ka perguruan tinggi di kedokteran, anak ini otaknya cerdas. Ndak beberapa tahun, 16 tahun kemudian, dia menjadi dokter spesialis penyakit dalam. Dipicayo lo jadi direktur rumah sakit. Anak nan ketek tadi tu lah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro. Dapek kanker payudara lah stadium 4. Dikirim ke rumah sakit kanker itu. Melihat surat rujukan, menangis Howard Kelly. Ya Allah, ternyata yang sakit ini anak kecil yang 16 tahun yang lalu yang memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya, ya. Sekarang penyakitnya berat ini, tapi saya yakin obat tidak menyembuhkan, dokter tidak ada yang ahli yang menyembuhkan Engkau, ya Allah. Dek nyo dokter taat, Bu. Mangkonyo salat tahajud, salat duha, salat witir, salat hajat, minta pasiennyo ko sehat. 6 bulan sehat anak. Ya kan? Ndak ada bibit kanker tadi lagi. Ketika akan membayar, manangih, tak tangguang mahanyo, 6 bulan dirawat. Jo a ka dibayia, urang tuo lah bangkrut, rumah lah tabaka. Manangih. Sadang manangih, tadanga suaro di balakang. "Bunda, jangan menangis. Hapuslah air mata. Ternyata kamu lupa dengan saya, saya ndak lupa dengan kamu, Di. Saya Hewor Kelly, anak yatim 16 tahun yang lalu yang engkau beri makan dengan izin Allah. Sekarang saya jadi kepala rumah sakit ini karena engkau telah membantu anak yatim 16 tahun yang lalu. Sekarang Allah membantumu. Kamu ndak bayar, Di." Ndak mambayia jadinyo lai. Atu kalau urang pamurah, jadi terpadu ko babagi lah taruih. Ya kan? Allah akan mengganti semuanya itu dengan materi, bukan pahala saja. Ya kan? Sampai sinan se curitonyo, ya, ndak. Anak gadih tu ndak tangguang rancaknyo. Nyo dek mudo baru, ambuiknyo capek panjang baliak. Mukanya berseri, dia anak gadis taat, ya kan? Akhirnyo kanai ati, oke, gitu. Langsuang nyo lamar, nyo ndak mau pacaran. Pacaran tu kamabian ari, 5 bulan samo jo Honda kredit, 5 tahun, ya kan? Nyo lamar sajadi dirinyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek ambo. Kito pindah se ka bahaso Minang. Iyo. Ah, katonyo ka pasiennyo nan lah sehat tu. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak. Kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Mangkanai atinyo tu kan. Kini batanyo ambo ka Ananda, Ananda sudah sakik barek, lah sehat, indak mambayia. Dokter nan marawat tu kanai ati, nyo lamar ka bininyo, kalian tulak. Indak, iyo itu. Kalau ditulak tu mamutan cindua durian. Iyo kan? Nyo baleh lo pantun Hewor Kelly ko jo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo bang. Bang, hatiku dalam hatimu. Baitu jadinyo nak. Nyo nan payah itu. Iya kan? Ah, menikahlah orang tadi. Begitu Allah kepada orang yang pemurah. Saya doakan perpadu suami istri menjadi orang yang pemurah semuanya. Semoga Allah melipatgandakan rezeki. Itulah ceramah kita malam ini, ya kan? Kalau sehat, ayah tu tagak saja tadi kan. Ndak bahaya, alhamdulillah. Ya kan? Mudah-mudahan ayahmu ini tetap sehat. Tapanuahi undangan di dia mau, ini dia. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, anakku semua, itu nan salah ambo sendiri. Kalau ado nan bana, itu nan bana dari Allah. Saya doakan perpadu selalu diberkahi Tuhan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.